Glue or Arlot? Arlo. Arlot or Sisi? Chichi. Sisi Pakito. Chichi. Sisi, Sisi Labu-Labu. Sisi. Sisi Phobius. Sisi. Sisi Export. Sisi pa rin kahit lugi. Sisi Chow. Ay, ano yan ah. Chichi pa rin, chichi. Sisi Khalid. Sisi. Sisi Benedetta. Sisi ulit. Sisi Edith. Sisi talaga po eh. Sisi Hilda. Sisi. Sisi Terisla. Sisi. Sisi Yuzong. Chichi pa rin kahit diskartehan yun. Yun na yung nasa listahan ko, pero meron ka pa bang iba outside of Sisi? Outside. Ay, Leo mo ito. Sabi ni Kuya. Ala, Ikaw mismo. wala na. Sisi talaga. Bakit Sisi? Dominant siya masyado sa laning eh. Parang, basta siya yung pinaka top 1 XP ngayon, Chichi.